Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Khazanah Tarim, Imam Al-Faqih Muqaddam Tsani Syekh Abdurrahman As-Seghaf membangun 10 masjid yang tersebar di Tarim dan di luar Tarim. Di antara masjid beliau tersebut, yang paling terkenal adalah Masjid Seghaf atau bisa disebut juga sebagai Maula Ar-Ratib, untuk membedakan dengan masjid-masjid yang lain, baik yang dibangun oleh beliau ataupun anak-anak beliau. Masjid Seghaf adalah masjid pertama yang beliau bangun di Tarim pada tahun 768 Hijriah. Di masjid ini juga ada masjid yang bangunannya menyatu dengan Masjid Seghaf, yaitu Masjid Bajabhan, yang terletak di bagian kanan, sedangkan Masjid Seghaf terletak di sebelah kiri yang di bagian belakangnya tidak beratap. Masjid Seghaf mengalami beberapa kali renovasi, di antaranya yang disebutkan oleh Asy-Syadli dalam kitab beliau Al-Masyra'ur Rawi, bahwasanya telah terjadi renovasi pada masjid di tahun 897 Hijriah. Di antara yang merenovasi masjid ini juga adalah As-Sayyid Al-Mu'arrikh Ali bin Ahmad bin Ali bin Hasan Jabhan, wafat pada tahun 997 Hijriah, yang mana beliau jugalah yang membangun Masjid Bajabhan. Di antara yang pernah merenovasi juga As-Sayyid Syekh bin Abdullah bin Syekh Abdurrahman As-Seghaf. Beliau wafat di daerah Bir Sa'duddin. Dan juga As-Sayyid Al-Allamah Ahmad bin Ali bin Harun Al-Junaid. Beliau melakukan perenovasian pada tahun 1274 Hijriah. Ada beberapa keistimewaan yang dimiliki oleh Masjid Seghaf ini. Yang pertama adalah kegiatan hizib atau tadarus Al-Quran di malam hari dan sebelum subuh yang dilaksanakan dalam keadaan tanpa membuka Al-Quran, alias membacanya dengan hafalan. Adapun sebabnya adalah sebagaimana yang diutarakan oleh As-Sayyid Al-Mu'arrikh Umar bin Alwi Al-Kaf, seraya berkata, sungguh Habib Idrus bin Alwi Al-Idrus telah berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar memperbanyak para penghafal Al-Quran di Tarim, sehingga yang ikut dalam kegiatan hizib atau tadarus Al-Quran yang ada di Masjid Syekh Abdurrahman As-Seghaf semuanya adalah para penghafal Al-Quran. Mereka tidak membutuhkan lampu kecuali hanya untuk menerangi masjid, tidak untuk tilawah atau membaca Al-Quran. Setelah itu Allah kabulkan doa beliau, maka jadilah hizib di Masjid Seghaf baik ketika malam ataupun sebelum subuh dilaksanakan dengan sistem hifiz atau hafalan sejak zaman beliau sampai hari ini. Adapun keistimewaan yang kedua adalah suatu karomah yang terjadi pada masjid ini, yaitu ketika pembangunannya dihadiri oleh 4 sahabat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Khulafa'ur Rasyidin, Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Utsman, dan Sayyiduna Ali radhiyallahu anhum. Di Masjid Seghaf ini terdapat zawiyah tua. Di antara yang pernah mengajar di zawiyah ini dari ulama mutaakhirin adalah Al-Allamah Al-Habib Abdullah bin Idrus bin Alwi Al-Idrus. Beliau di sana mengadakan daras membaca kitab Ihya Ulumuddin dan beberapa kalam salaf yang dihiasi dengan lantunan nasyid yang indah khas Tarim pada setiap pagi Senin di tiap minggunya. Kemudian daras ini dipindahkan ke Masjid Syekh Al-Idrus dalam waktu yang lama. Setelah itu berpindah lagi ke Zawiyah Idrus yang terletak di sebelah Masjid Syekh Al-Idrus, dan berlangsung daras di sana
sampai beliau wafat pada tahun 1347 Hijriah. Kemudian salah satu waliullah di Tarim mengisyaratkan kepada anak-anak beliau untuk memindahkan daras sebagaimana jadwal yang biasanya ke kubah Imam Al-Idrus Al-Akbar di Zambal. Yang dibaca juga di sana kitab-kitab yang telah dibaca di Masjid Al-Idrus seperti kitab Ihya dan kitab-kitab lainnya. Kemudian ditambah dengan pembacaan kitab fikih Al-Muhadzab karangan Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi. Maka anak-anak beliau menerima isyarat tersebut dan dipindahlah daras itu ke Kubah. Adapun biografi pendiri Masjid Segaf, beliau adalah Imam Al-Faqih Muqaddam Tsani Syekh Abdurrahman As-Segaf bin Muhammad Maulad Dawilah. Beliau lahir di Tarim pada tahun 739 Hijriah. Beliau sangat bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu agama dan mengambil ilmu dari banyak ulama yang memang berkompeten dalam bidangnya. Guru beliau dalam menghafal Al-Quran adalah Syekh Al-Arib Al-Muallim Ahmad bin Muhammad Al-Khatib dan Al-Allamah Muhammad bin Ali bin Ahmad bin Al-Faqih Al-Muqaddam. Setelah itu beliau pergi ke daerah Gil. Di sana beliau berguru kepada Imam Al-Faqih Muhammad bin Sa'ad Bashukail dan kepada Imam Muhammad bin Abi Bakar Ba'abbad. Kemudian beliau pergi ke kota Aden, berguru kepada Al-Qadi Muhammad bin Sa'ad Kaban. Syekh Abdurrahman As-Segaf adalah orang yang paling banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala pada zamannya. Pada sepertiga malam terakhir, beliau beribadah di Syaib An-Na'ir. Awalnya, beliau setiap malamnya 2 kali mengkhatam Al-Quran dan siangnya 2 kali. Kemudian, beliau tambah lagi menjadi 4 kali khatam di malam hari dan 4 kali di siang harinya. Dan masih banyak lagi keutamaan yang beliau miliki. Beliau juga memiliki banyak murid. Di antaranya adalah anak-anak beliau dan keponakannya Abud dan Hasan Al-Wara'. Di antara murid beliau juga adalah Al-Arif Billah Muhammad bin Hasan yang terkenal dengan sebutan Jamalul Lail, Al-Imam Al-Kabir Muhammad bin Ali Sahibu Aidid, Al-Arif Billah Ahmad bin Umar Sahibul Masaf, Syekh Sa'ad bin Ali Mudhij, Syekh Muhammad bin Abdurrahman Al-Khatib, dan anak beliau Syekh Abdurrahman pengarang kitab Al-Jauharus Syaffaf, dan masih banyak lagi murid beliau yang lainnya. Beliau wafat pada hari Kamis bulan Sya'ban tahun 819 Hijriah, dimakamkan di Zambal. Beliau memiliki anak 13 orang putra dan 7 orang putri. Di antara anak-anak beliau yang terkenal yaitu Syekh Abu Bakar As-Sakran dan Syekh Umar Al-Muhdar. Sekian sejarah tentang Masjid As-Segaf, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.